Dzień dobry. Jako że zainteresowanie tym modelem było bardzo duże, a i sam model też jest bardzo duży, to zacznę od omówienia, zanim go złożę, zanim zacznę latać, kilka słów, bo też wiem, co będzie się z nim działo i wiem, że będzie dostępny. Kilka osób pytało o dostępność Tiger Cata. Jeszcze prawdopodobnie nie, ale już na dniach może się pojawić. No, być może w momencie, jak już będzie ten film dostępny, to akurat już będzie dostępny tak czy inaczej. Jak będzie, to film dostaniecie w opisie filmu tak czy inaczej. Tiger Cat. Duży, 1,3 metra rozpiętości, całkiem spory samolot o dużej powierzchni skrzydeł, fajnie latający. Ja za chwilę go uruchomię. Pogoda dzisiaj, bym powiedział, że niezła, chociaż to światło i to słońce takie dzisiaj no nie za bardzo, albo ja mam zmęczone oczy już, no nie wiem, w każdym razie słów kilka. Jeżeli chodzi o samo drukowanie skrzydła, nie miałem żadnych problemów. Powiem więcej, właściwie to z żadnym z elementów nie miałem problemów, natomiast wiem, że nastąpią zmiany w konstrukcji i będą one dotyczyły kadłuba. Tutaj mamy taki, można powiedzieć, nietypowy kadłub. No, jest taka skorupa ze wzmocnieniami, jak widać. Natomiast z tego, co ja już wiem, ma tu być kadłub normalny, wannowy. Oczywiście tak, jak w większości tej modeli R-Combat 3D są wzmocnienia. Tutaj mamy pręty węglowe w środku, drugi idzie górą, jego nie widać. Natomiast tak, ja latam na 3S i powiem, że żeby ten samolot mógł wystartować i mógł lecieć i żeby tutaj był dobrze wyważony, no to musiałem użyć akumulatora 5200 mAh i on był w tym miejscu. Tutaj się kończy skrzydło, tutaj mamy skrzydło zamocowane, a tutaj był akumulator. I proponuję już na etapie planowania układu napędowego, zasilania i wszystkiego, już to można uwzględnić. Bo mnie te długie kable to wynikają z tego, że zupełnie inaczej wyobrażałem sobie montaż i zupełnie inaczej miało być to wszystko puszczone. No i okazało się, że życie zweryfikowało i okazało się, że no jest to za długie, ale już nie będę skracał. W opisie pierwszego lotu parę osób wspomniało, żeby można było laminować ten kadłub, żeby go wzmocnić. Tutaj doszło do uszkodzeń. Ja nie laminuję. Raczej robię taką naprawkę, jest to taka dość standardowa, wycinam tutaj sobie pojedynczą warstwę, naklejam i nie laminuję. I powiem, to wynika częściowo z tego, że jakby z koncepcji mojej koncepcji używania samolotów drukowanych. Dla mnie samoloty drukowane to są modele powtarzalne i jeżeli mi ulegnie uszkodzeniu samolot, w miarę oczywiście możliwości, ja go naprawiam, ale jeżeli nie, to drukuję nowy. Jak mi się kończy miejsce, no to bez żalu pozbywam się samolotów, bo wiem, że za chwilę będę mógł wydrukować nowy, a być może powstanie nowa, lepsza wersja, tak jak właśnie tutaj liczę, że w tym przypadku dla Was. Bo to będzie. Oczywiście mam nadzieję, że ja również będę miał tą wersję poprawioną. Fajnie latający samolot. To jakby ja mam doświadczenie z samolotami dwusilnikowymi, może wiele to bym źle powiedział, ale dwusilnikowymi i wiem, że dwusilnikowce fajnie grają na dwóch silniczkach, fajnie, te takie dwa silniki zawsze fajnie grają, że można fajnie żonglować też mocą przy takiej rozpiętości. Słuchajcie, ten samolot ma 1,3 metra rozpiętości. Tak jak Twin Star, znaczy właśnie mniej niż Twin Star, bo Twin Star ma 1,4 metra rozpiętości, ale powierzchnia skrzydeł tego samolotu jest znacznie większa. Także jeżeli będziecie mieli ochotę, a myślę, że na dniach będzie już dostępny, to pobierajcie, drukujcie śmiało. Do lotu waga jego to była 1,5 kg, gdzie 350 g waży akumulator. Silniki mamy po 130, także gdzieś tutaj no, z tego co pamiętam ważył około 800 gram, jeżeli chodzi o materiał. Czy to dużo? Nieraz rozmawiam z kolegami i mówią, że taki samolot, który waży
po wydrukowaniu elementy ważą 250 gram, to jest fajne, bo z 1 kg można wydrukować 4 takie samoloty i że to jest dobry kierunek i zgodzę się z tym, no ale raz na jakiś czas można zaszaleć i wydrukować coś większego. Zresztą poza tym zawsze można wydrukować następny, następny i następny, a to tak i to tak właściwie zazwyczaj bywa. Ok, poskładam go i start. Tiger Cat do boju. I poszedł. Oczywiście ja już wiem, że lądowanie dzisiaj zrobimy na trawie. Już lądowań na drodze nie będziemy trenować. Dobrze widoczny z daleka, no fajnie się lata. Wolno latający. O właśnie, bardzo często zwracają koledzy uwagę, że to samoloty są szybkie. Wiesz, jak się rozpędzi, to też potrafi lecieć. O, akumulator chyba się kończy. Dobrze, to spróbujemy zaraz nawrotkę zrobić i lądowanie. Idziemy sobie na drugą stronę. Mały gaz, bardzo mały gaz. Ale przyhaczył. Motor disabled. Zahaczył skrzydłem i mocno i szybko wyhamował. Nie jest to dobra sytuacja. Dobrze, wstępnie nie widać jakichś uszkodzeń. Kadłub też nie, skrzydło też nie. Serwo skrzeczy. A to już niedobrze. Bo okazało się, że coś mi ze sterem kierunku, serwem steru kierunku coś było nie do końca dobrze, ale przeszło mu. Manualny. No dobra. Kolejny lot Tiger Cata. Motor active. Idzie. No. Fajny samolocik, taki. Nie chcę nim szarżować, bo akumulatory takie mam nie za mocne, także nie daję mu tutaj do wiwatu, ale bardzo przyjemnie się lata. To jest jeden z takich samolotów, chyba już mówiłem, bardzo przyjemnie latających. Zresztą duże modele, ale takie powiedziałbym niezbyt ciężkie, bo tutaj mamy jakieś 1,5 kg do lotu. To są wdzięczne samoloty i one dobrze zazwyczaj latają i się sprawują. No ten taki standardcik tego kilograma, tylko to też jest przy mniejszych samolotach jest pewien taki no trochę problem, wydaje mi się, z dobraniem tych zestawów napędowych, tego silnika, śmigła. Ale ja osobiście wolę mieć trochę więcej mocy, także cieszę się tymi napędami maksowymi. Poszedł. Które naprawdę nie mają dużego poboru, a dają całkiem fajny ciąg i to tej mocy nie brakuje, trzeba powiedzieć. No, niskie przelociki fajne są. Przewidywalny, stabilnie, płynnie prowadzący się samolot. Tak można krótko określić Tiger Cata, mimo tej wagi, mimo rozmiarów, a właściwie tu rozmiar to pomaga tylko, jeżeli chodzi o
orientację w powietrzu. Ja tutaj wcześniej chyba będę musiał się przy okazji jednego z filmów przyznać do czegoś, ale to jeszcze nie dzisiaj, bo miałem taką ciekawą sytuację z jednym samolotem. Właściwie nieciekawą, która też w sumie i dla samolotu średnio się skończyła. Po mojej prawej lądowanie. No i dobrze było. Wydaje mi się, że dobrze było. Tak przynajmniej Motor disabled. wyglądało, że tym razem nie przyhaczył skrzydłem o nic, a bo tu jakiś habaś był, kurczę, i z tymi habasiami. Dobre miejsce, ale jednak habasie są i też one potrafią trochę nabruździć. No, nieźle. Nieźle. Widać tutaj wyhamowała go trawa. Okej. Jak zwykle nabrał do gondoli silników. Dobrze jest. No ale znowu z kierunku coś tutaj trzepocze.